kuidas lumi kirjutas kasvu kui valesti? Kasvake. Kasvake suureks. Omega! Siis peaks ikka kaskavama suureks, ma arvan. Kasvake ise suureks, kurat. Saaksid oma pudidega tees üksteise naljadele naerda, naeruväärne. Omega lull. Miks see naeruväärne on? Sõbrad teevad ikka üksteisele nalja. Ta on tõsine maffia. Imagine, kui sa naerad enda sõprade naljadele. Mine. Tõra, mis ma...